Tutaj na Uniwersytecie Jagiellońskim tworzymy gry. Zajmujemy się każdym aspektem tworzenia tych gier, czyli animacją, sztuczną inteligencją, silnikami fizyki, które symulują obiekty w grach. No i po prostu te gry robimy. Szczególnie jesteśmy dlatego, że pierwsi to u nas w ogóle uruchomiliśmy. Wydaje mi się, że informatyka i właśnie gry są dość mocno związane. No i jakby się nie było, jest to, co się wiąże też trochę z sukcesem naszego polskiego studia z grą Wiedźmin, wiadomo. No, wskazuje to, że jest to kierunek rozwoju gospodarki, który potrafi przynieść duży przychód. Tak naprawdę tworzenie gier wideo no to jest, mi się wydaje, że to jest taka najbardziej zaawansowana forma programowania, bo dotykamy tam wszystkich aspektów, od grafiki po sztuczną inteligencję, wyczekiwanie ścieżek, fizyka, dźwięki, muzyka. No to łączy wiele takich programistycznych aspektów plus artystycznych też. No i na przykład taki zwykły programista no to może się nauczyć Java no i robić jakieś tam aplikacje, natomiast w tym trzeba mieć bardzo szeroką wiedzę z różnych dziedzin. Widać trend w gospodarce, że jesteśmy w stanie rozpoznać, że da się na tym zarobić i jest to dobry kierunek, w którym można ludzi szkolić. Tym bardziej, że no, tak naprawdę to nie... Tutaj gra może być o wszystkim. Jak trafimy w odpowiednich odbiorców, możemy zrobić grę dosłownie o wszystkim i to nie jest tak, że studia konkurują ze sobą nawzajem. Oczywiście, jeżeli tworzymy grę, która jest standardowego typu strzelanka, jakiej wychodzi 1 000 000 co roku, no to jest konkurencja, ale jeżeli robimy coś własnego, czego jeszcze nie było, no to nie mamy konkurencji na rynku. No i widać, że to w gospodarce jest miejsce na coś takiego, tym bardziej, że no, rynek rozrywkowy jest bardzo duży, więc wydaje mi się naturalne, że każda tak naprawdę większa uczelnia będzie chciała prędzej czy później mieć jakiś kierunek związany z produkcją gier.